Man, ayong luluto. One fish. Isda nga fish. Dito, tulas ka. Isda nga fish. Material. O, adi ngayon, turingan. Nga material. Oray, day pralit, good timon. Ito, asprado. Pero danak, adi nagtutuba kami. Tiyak Arman. Hindi mo kagid ka. Masisiring mo, sir? Namit ba? Namit. Mamit. Oray, pralit balita na. Mari kami para sumsuman niya karne. Ilabla. Ilog lang kami. Noos. Tapos, turingan. Nganin, maya-maya. Maya-maya. Snapper, red snapper. Red snapper. Red snapper from the seashore. Seashore one. Barato lalo ko din yan, oh. 180 ang kilo. 480. Puriti nga yan. Pero adi tamon ang katuba. Katuba, kapundador. Ngahing kajanel. Okay. Adong ang kaarman liwat. Adil ka, Kabir. Kabir yan.